No ni ang Malingin Falls guys. Tanawa unsa kanindot. Nindot kayo guys ha. Sa pagsaka pa lang nimo dire makaingon na ka nga murag walay problema. Problema sa kwarta na tingali mo hununaan. Na kanindota kayo guys. Asar mo dapit sa Luzon, Visayas, Mindanao. Di malupigan pod ang Malingin Falls nga lamian nga talan-awon. Na kayo guys. Kuan pa lang nimo ari sus. Gabaha-baha na ang kabugnaw sa tubig mo, amura og tubig sa Timuga, Iligan.